Госці адразу папярэдзілі пытанне наконт свайго выбара адраса чарговай сустрэчы. У Брэсце яны плануюць стаць удзельнікамі ўсіх падзей у мемарыяльным комплексе «Брэсцкая крэпасць-герой». А 22-го ўвечары прадставіць брашчанам арт-групу «Хор Турэцкага» з легендарнай праграмай «Песні перамогі». Аднак на пачатку справы эканомікі. У нас рост товарооборота между Москвой и Республикой Беларусь более чем на 28% увеличилось и составляет порядка 6 миллиардов 700 миллионов, если в долларовом выражении, долларов США. Поэтому это хорошая динамика. Если хотите узнать, кто больше покупает, кто больше продает, покупаем больше мы где-то на 4 с лишним миллиарда долларов, а вы покупаете где-то на 2, 2 и 100. Супрацоўніцтва з маскоўскімі акругамі многіх беларускіх рэгіёнаў ужо шмат гадоў. І ёсць чым падзяліцца. Да прыкладу, раён Сакаліная гара амаль два дзесяцігоддзі супрацоўнічае з Магілёвам. Первый наш проект, такой серьезный, большой и глобальный, это благоустройство московского дворика в городе Могилеве. Но нельзя забывать, что город Могилев тоже вышел с инициативой и благоустроил Могилевский дворик в городе Москве. Надо этот опыт расширять, не только там Соколиная гора или Восточный округ, но есть другие округа, есть другие районы. И мы своим примером покажем, что можно и это делать. На пасяджэнні ў Брэсце бакі абмеркавалі пастаўкі ў Маскву беларускай тэхнікі і харчавання. Цэнтральнае месца на парадку дня — распрацоўка праекта новай праграмы па развіцці гандлёва-эканамічнага, навукова-тэхнічнага і гуманітарна-культурнага супрацоўніцтва на 2019-2020 гады. Сегодня один из этапов, наверное, практической части обсуждения тех проектов, которые будут, возможно, подписаны на уровне глав государств и, возможно, как раз таки освещены в рамках развития двусторонних отношений между Республикой Беларусь и Российской Федерацией. Я уверен, что на ближайшие 2 года мы подпишем еще новую программу, которая как раз таки будет наполнена не только программами относительно, наверное, субъекта хозяйства города Минска, но как раз таки мы охватываем всю республику, мы приглашаем и облисполком. Лепшыя ідэі, народжаныя падчас пасяджэння, атрымаюць развіццё і падчас пятага форуму рэгіёнаў Расіі і Беларусі, які ўвосені пройдзе ў Магілёве. Аліса Грыгарчук, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».